Ja stardis on siis meeste jooks. Siin on oodata ka aegasid alla 2 minuti. Eesti rekord eesmärk on Indrek Tomrelutsul. 201,1 on tema vanuseklassi veterande Eesti tippmark. Ja pea kõik jooksid esimese 200 meetri alla 30 sekundi, ka rühma viimane oli 30 sekundi piirist kiirem. Viiskümmend neli, viiskümmend viis, viiskümmend kuus, viiskümmend seitse, viiskümmend kaheksa, viiskümmend üks. Üks kakskümmend kolm, üks kakskümmend kuus, üks kolmkümmend. Ja joostud 100 sekundit, 1.40. 1.45. 1.50. 52, 53. Ja julgen küll öelda, et Indrek Tomrelüts oma eesmärgi täitis.